Malawi today. Wava mujendera kuya kwa agaranka wesama kuziwa eti chonde ukamanditano samani na mai yako unena imewe chonde iwe chonde poyamba baje mafusali baje simanya kuti ndine matiresi kunyumbako ndili chani ndendi kubuza kunena kuti mugona popanda matiresi mukutanda zati pankeka sokunama runde musibati ine ndibendera mapamene nali nazo kuda kwaina wina kwendera kalimo kwina ali panchinga ndikunena pale ine mulako zimenezo mesa ndijingawo ba anandisamalira che mwali angaja mpana nabereka kubereka ndani iweyo titabereka iweyo ananduza kuti bweraso kuti ku skulu ntabwera ku skulu kumene kuchako nice ya skulu ija tena akanu pamene akalanka chama ndani amandifusira amakudikira kuti amati kutipita kuti ukamuuze nowalayo kuti ineyo sindifuna zopusa waniva ukuniva upitirizo zikapanga zako za kuskulu ko no watatu inu sotu musaonika nzeru ile ndukusa kuti nowala watatu nasala papa zina maki amakhalapati maki amakhalapati apo foni mwesi yakuti nyumbama naka zimene zokuonera ndi zimene zo foni mukutenga kusiya maki mukuyenda nawo zoona zimene zozo ndene ziti cha pepani ndiye mukumaka mwabwera mukuma yankhula zanu kuti chani mwationa tikukamba zichana ba pepani akalanka chabu inetu zondiposesa sindifuna zonditenga kuntoso ngati maliro anjoka sindida pepani ndikuuze nitu akalanka basi kuti mwakhala chani kuti basi kundipepusa ndikachoka uko basi ndikabwera sikuno ndikapeza zazizo makaza kuti ndikakhala kuchanine usati ndikhulukire iye uso mbale kuchapa ngati ndiyo Amadia zimene kumapanga Joshua ino kodi ali kuti ni Manuel adali kumparapa nimene wala nyumba mukanga alo mundezo ni munduzi tafuza kuti Joshua Manuel ndenda yakhakuti Joshua ni Manuel ali nyumba mu ndiye mungoti zungulizungula pa mofama nthandize mbali kuli nyumba ino ndithandizeni ino ndithandizeni mbali kai aba Joshua masa pande pano ndipai nanga mungoti zungulizungula zungulu wacha chachilika ndi chani chabwino zungulu wacha chachilika ndi chani ndikukuziwani to apadera soti ndakhala nukuchokera lero iya ndikukuziwani chachilika ndi chani kala mufuna ya akazamali atani Taiwan ingabwererani akasamaliro atani iya sibati akazamali umuzi muno kumatama lero apeza tumamuna akasamaliro apeza chikwaya akasamaliro apeza chikwaya apadera ndikukuzi apadera apeza mamuna wa ndalama amaliro sokulibe ino amaliro zakhala bwanji koma kwene iyo ndikamakuza ni mapanga matama iya munivese mapanga matama ndikamakuza lero samanyada lero akasamaliro apeza mamuna usazolenda amaliro banja latha lingakhalepo apadera lingakhalepo iniyo mukuchokera mamuna atu amene wampeza iyeyo gali mutoti koma anthu ali ndi mwayi osati mwayi ndani alindija akasamaliro mamuna wa ndrama wa galimoto ndiyema kuti alindija apadera anthu ali ndi mwayi anthu anadalisidwatu kunja kuno ambuye kutija ni mango mukamati ambuye izo ni mango ndi mango manena kutija nde zakhala bwanji iwo nde ndikukuza ndi munoti anthu ali ni mwayi ndibaka mapo kudya sanchera apadera
Nisapoponye. Nisapoponye jonjo. Ino koma nkhani yomwe imva kuti zakhala bwanji. Msatu panjiko. Ndapeza tu panjiko kuna kuti kumaino mauna akaza amaliro tu akaza wacha apeza mamuna ati wagali mutu. Kutoko baba. Nifunene ni maliro yo. Ndikumane naye. Kodi mumu. Ndikumudikira akabwera. Nimuze fo wanankula sawo zoipa zambiri. Kodi maliro maneno ndakwenda jetili. Abnankwa zimezo nda. Maliro. Jetili ndikumane nda. Ati ndakwenda Bruce. Dai niyo adakha basi ndikumakusa nesindikunakwa adakha ndikani. Adakha basi uko ndumakusa zero mnakwenda jetili Blue City inu mnakhanda umasekera osaboza nduze. Ndani. Maliro kumankwa zimezo. Ndeni bendi kunena kuti ati ndakwenda Bruce City. Ndakotela jetili. Okay. Mama Lisa. Ndeni kufuna ndikumane naye. Ndimuze utaku. Mama Lisa kundilongosolera. Abadera. Mama Lisa kundilongosolera zoti ndi Blue City jetili. Ndani. Pesa nichina. Onena ndiye. Pesa nichina chochita uko kuli uzuko. Uko munda omwe bulikshiromo. Mukhoza kupita musika palilomo kapena nali nyumba mumzike chesa. Azika panganda. Ndikwamphani ndani. Azika panganda. Ndikwamphani. Azika panganda. Kapita ndimukalo. Yeah, azika panganda bezo ndani. Pita ndimukalo. Ndeni kufuna ndikumane naye. Pita ndimukalowe. Asati ndakwenda Bruce. Pita kalo. Tashibwane. Sama namba ndikotela rambo. Mukankulade. Kodinu. Badera ndikumakusungira ule mwava. Wandiveli? Zopuse. Mamuna wantu mnanyama khaya miseja ngati nzimayi. Akhala kuti mwasowa zochita bwanji. Akhala bano balivuba nosimungapeze chinthu china chochita. Andipeze ne wagali moto yone ngati sindichoka mu nyumba mu. Odi? Ikomo? Ndi anthu koti. Ni ndani? Andi akhawo ndi anthu koti? Unava kuti ndani? Iya. Oti ndinangomva wodi nazoti ndiwe. Kirikani? Simamba kutenda? Kuti cha Mavalidwe yanu chizungu suna chimve cha maoffice. Amati Gentleman has no ways. so gentleman ndu samakhala kuti ati dwa pa banja atuya. Munthu amene sana kwatile. Mamba yote. Tuwe ndiye gentleman amene. Alright. Ndikuthamangire. Mafuna afumuka. Okay. Amene walipo. Ngapeza. Ndilankhule nako. Koma lero sisteka. Zolankhula nawo sisteka. Fuati kuchoka hapo tikupita kuboma kwa DC. Hapa kuti kunyamuka anytime kupita kwa ndani kwa DC kuboma. Akupita ni ndani? Tonse tikupita kwa DC. Munene kuti afumuka zapita kwa DC. Ndiye ine ndikuwapelekeza. Ndiye inu tumukuwapelekeza. Ndiye pamene inu pana simunamvesese ndipati. Ndingo mkongo ndimwaitani. Inu ndi amfumu. Kodi DC twaitana mafumu. Zomwe izo ndikuzizi. Ndiye inu ndi amfumu. Ndiye tikupita tonse kwa DC. Akupita kwa DC. Ndiye ine ndikuwapelekeza. Ndiye zasiyana pati. Ubuna no kwa DC kuchi. Panja paja bali mtengo wa mango. Mukakhala inu pamene paja. Kuti cha Mzilo dikilira karuwa nkati. Inu ngamukona ndia DC. Ndiye chimene ukufuna nundija. Iya ndikuti mungona ndia DC. Inatunda kuti tikunyamuka ndafumuka. Inu si afumu tu. Akiringande. Pena paja mmaiwala. Inu si afumu. Ndalakwa kukuyanga. Iweyo unabwera kuti kuwafuna afumu. Ndiye afumu tikunena kuti tikuchoka hapo. Iya akuchoka hapo. Akuchoka hapo ndi afumu. Inu mukuwapelekeza. Ndiye vuto lako ndichani? Vuto lako iweyo ndichani? Tikuchoka. Inu mungapeleka kwa tikuchoka. Tikupita kwa DC. Tikupita kwa DC. Akupita kwa DC. Badera. Mundiperekeza kapena siku. Mbona mukuchedwa hapo? Iwalile nini yetu tulendo ndwatani? Okay. Ulendo ndo afuka. Inu mukwapelekeza. Tisa na nyamuka. Iya jidule. Iwe tadikira kazi. Uyatukeza. Iya jidule. Uyatukeza. Musa na nyamuka. Afumuka. Imani kai nikopa. Iwe atabwera pompa. Si mama zo maroza. Yes. Yes. Si yakuta mazo maroza mkono. Ndimaziwa. Ni mambo tu utampini kene kali. Ndimaziwa. Ndimaziwa. Iwe suma zo maroza hapa koti. Leo kutawa jana. Yini. Ngaduma zo maroza hapa koti. Oza kala pompa bali. Ngaduli dolo. Iwe ungakwatira apu. Chiambire ni chako, chibadwire ni chako. Unamba ulowafu sila hapo afumu. Fumu hili yose ingakulole. Ungalole ni fumu iwe. Iya.
Ndimai ndidikire. Mulingano ya mwilo kuosha. Ndembo chirano hii. Nakasimba funa uje ni mahediseti. Nafika galagala. Nimashika matera mwana wako. Junior ndio. Wogona. Wali wambona? Ndembo hizi misasa. Ndio nipira ngambira na hivyo yazwe. Ndipo ino. Tuwakona mwazo kugona jojo kwa jie. Junior akuvuta. Junior akuvuta toko akungogona pompano opanda tindi bila nikachapete matewera kayo. Kuno siku ya mwamomba. Akukula ndekuti wambuza ndi. Ndine mtu wako makula ndi akakhala makula kusindikira. Wambuza ndo kwacha kunjako. Okay. Yetu. Zabu. Zabu ndito. Kodi ntaija munango ndi pimbi yangu nditani ukhangati kunoti ndisabirize kufusa khani yanolala mati bwanji ino nkhani ngati imeneyo ino ndi akazi wanga maziwe kuti kuti banja umalimanga ndi manja ako banja umalipulumusa wekha sunza kuti ino muzikakhala deile kupanga zanolala ndafusa mawika kumene unola zichuku kufuzanira chani nola nakuzanza chani nola nakuzanira kali kuti nola ndine sizikugwirizana namusanza kale nola wakhala kwatumiza anthu iya kwapeza akalankayi mwakuti mwatu bwanu nato ndibina ntchito iwe ni mkazi waino ndiuze ni chilungamo masu ani chilungamo nola simukulumikizana mukulumikizana chili chonse inu mukamati nola kwini chimene chanola chimakukuzanira chani inu zimene nakuzanira samakupwerekeseni mutu ndi banja apiri komatu akalanka pamene paja angakhale munanditseka koma ineni madziwa ine ndinamva ndi makutu angawa kunena kuti mukutchula dzina la nolalayi inu anafunea ngati inu akazi wanga mukuziwa kale kuti zanolala ndakhala ndikumakuuzani komano jabufusa liso ndikachiwiri ndinga Duncan ucha anabwera chani pamene paja ine ndikufika iye akutani inetu zimene ndikunena zokuti Duncan ucha anatumidwa ndinolalayo mwaona kauzeni akalanka koma ineyo ndikuziwa kale kuti bai tachoka patali pamene ndafika pano sindaizipanga mwanipe akutati ndikakumanena kusiku nanga basi mene ati ndikakumanena pa komano nolala akundionjeza bageza nolala ndopita kuliko upita kutiko nola ndikapesa ndakhala pasina apa muzindipene ndikamana wamba iwe ndachoka nawe ero batali kwambiri ndachoka nawe ndibina ntchito mkazi wanga ndi iweyo ndimpesese zinatu mmazipasula noka akalanga ine mwina nolala andiziwe sauti enda akuziwanishani koma ino mundikandisira chani ni ndana mino uchayo kuti mpaka akasuka nizibanja latu inu mkumalimbana nawo nolala ndakhala ndikumakuuzani china chili chonse unopita kutiko iweyo usandipwetekese ndakhala pasina usandipwetekese ndakhala pasina mwapa musamandipwetekese mutu ine ndikakhala pano ndi madalira inu mwapa ndiye mzika ngukamba kani yanora kuti nora watani wapanga chani oyewa ya mwantundu wachi chimpaya pakati chimene cha chimtsanzania mama yeyo azili patira kwani iya yakala inu takhala pasina apa inu takhala ni bad fund kabaje sala sala ndikuti takhala undiveseseni takhala basi kuti chimakhala chani kodi muzafa nazo tuma BBs zinthu zazi mmene ndimakukondeleyo ndiye iyeyo uye azikati he mwakuti ndikuti wadani usaona ndi anthu achopanga nawo bwana zena musamandibalalise ndikuuzeni ayi ine zimenezo ayi Mama yakulu maswaba. Ndaswele maswaba. Ata maswaba. Ndaswele maswaba je? Ndaswele. Ata ni mafando ya Ukraine. Ata. Na ndi mkani. Yoja.
Ndio yankuleni. Yankula. Ai. Akalanga vela ningaye. Sumu Nkhani ye ndi mwana wankazi akuyenda kuyambira ine kunduza nkhani zimene zo. Nkhani zimene ufuna kozera kwa ajeni kwa akalanga unduze kaye ineyo. Wangochoka nayo konkhani atati. Ndiye nkhani ndizona zimene. Hazi natummalipira ntukumasuka mmasekereza mafurufute kuti atuluke. Muzeni mwana yankule. Ai uyu ndi mapasa china chilichonse akuyenda kundivera ine. Yankula. Ai. Chisomo. Yankula chisomo. Ai unaenda unduze kaye ineyo. Ndende ndikupasa okay ulaphana ndi ndani ndi bambo wako ino chimene chikupangira ndicha akanduza ine unduze akabe unduza kaye ineyo akuza ni madzulo pa iwe chisomo unende madzulo iya ndane ka chisomo mundu amasuke yankuli na Yesu mwina ndizoti mwina kuna ndiyankuli mwina lomuna nimgulire iye ni mwana wankazi akuyenda zoti aziuza ine asanabwere kwa ine pamalo nimezima ena okhalira ndikakambirana ku kitchen iko ndiye wabwera panopa ndichoneke choti iye afuna ndiyankhule ndiye tikakambirana ku kitchen zazi iwe chisomo tatiyankhule umaribwa Nimafuna ndiyankhule kuti masuka tiye yankhula chisomo inu maya junior sandiperekese munthu mukunipaka chisomo tayankhula tatiye zimene kufuna kuyankhulaso ndishandi zimene zonso mukumpera ufuluwa chachipocha chisomo yankhula tiye nimafuna ndiyankhule kuti zikonga mbiri ne kunoko mnandilandira nabwera kusacheza kani ngati zimene zonso ndizinemunene zonati ndizona kuti chani mukumandula chipocha hayi sindikumandula chisomo tayankhula tatiye akuza ndiperekese mali nabwa kunoko kusacheza ndani mali ngati kungakhale kotheka ndizikhalako kuno fika kumuzi sikulu nasira from 3 fika cha fees ukuthandazwa kuti ufuna uziphunzira kunoko ndizikulipirira kunoko ngati kungakhale kotheka zimezo ndizosavuta olongati kuti za sukulu zozoti panoso ngati ndikanene kuti tizilipira ndiyankhula ndi mayi yako wamva mupitiriza sukulu konkuno ndiyankhula nawo mayi yako akuza china chilichonse wamva sodandaule sodandaule ngati kuli kuphika ungondiyikira simayenga mfudoma ndikamabwera ndija naenda apa ndikuchoka ndikupita kuku tikathamange nditode pajeri mwari mwangu isiye njinga zipitani zipitani runakutawa zipitani ngati ndimvumali phuma solanji kumene ndizona ndikangasiye uchayo wankazi siwa mamuna ayo lapitani uko akalapitani Joe. What do you want to call it away? No man. You don't get booze. Yankuru anandipasa malamulo kuti nakuti munthu asamabwere kuzatenga mukatundu osandipasa ndrama. Iwe ndikuti asapereka. Asapereka chifukwa chani anandifotokozera kunena kuti Paize. Iwe ineyo zina langa si Shiru wamva? Ineyo zina langa ndi Marathon ukumva iwe Ellen. Ufuna kuti chose senchito kunja kulinjala tuku. Iwe Ellen ukunena zona? Kunja kulinjala ufuna kuti chose senchito chifukwa cha bread ukanika kulipira ndrama ya bread unazona Ellen. Okay.
kale. Kama mdigira nani ya Sazatheka kukona. Thank you. Manenda udigira. Mandidigira. Meno bidia. Karo kono cha idali. Wewe ndio sumaziwa. Unamba kucheza. Aiso, nameza ni ndani. Wewe ndio kutali. Wafodo ntandiza siku. Ntandiza. Nyamla yimanga. Kabida ujikata. Chimanga. Manga kwa tumba 50 kg ya jima. Ndaji siya watu. Ne. Anduzo zendi video ujikata. Yuwa yuwa. Kwani wewe jiso fozo kutandiza basi? Basi, wewe wadudu suru seze save. Inendinga 25. Wana tigana ngari bawi. Chamonga bangi. Iwe kabweke wini bala. Ndaje manga yochike mboka kuguza ni bako bena ushigayo mekufunako. Uri kuno alantu kuno uri kuibala bena bayi? Rukabweke wini bala nazi maganiza zadu zigo. Just mango dala jili jose. Ndo anditaniza. Uri wote sisi ni maganiza. Komande bomba kwa kusamani ndo paka na 50 kg. Asi. Kana bombanga ili abo. Nini yunga mwase watu ucha tukuvurira unani yunga. Mvurika sanda 50 kg mvurika. Mbona ngara kwenda bombanga? Ndo glanda. Manga ajaru ubisa ajida wataniza zibala. Ambaye ndo tumiza ndrama kandi ndabiza awakwa phone. Ambaye ndo tumiza ndrama Asifiri kuvurika resu ngasi. Ngamo ngorona rwenda muzungu. Nda umatoza ni ndani. Asi ngoba ngasuthi kamweti nyuma ndakuzana mataniza azibala wamayanga. Nameno litandiza. Bomwanga nasiya tutumisa kale kale ndrama. Jabwino. Bomwanga yibireni mucha ngarara rumiza ndikawi basi. Arumiza yura basi ya uchini abjudala ina ari tujere bomba. Mwandame uje. Jabwino. Eti zibila nyumba ya mweti. Koma danke ni wala udigisa. So ina wona kulwa wona. Popari uzani zamafuru mu sasa ufamu ziri kumba. Yamwana wadinya nyala iguma ni mwabi. Ale ndi muri. Koma basi usukala kutoka kwatu sawa ina ngoma kwatu. Odi? Yes. Umale piloti ndikuthokoze motani. Kanthai kochepa kundichitira zazikulu. Palibe chovuta pamenepo. Sinkhani yoti kuti ndikulephera kuthokoza sinkhani yoti uthokoze palibe zoti uthokoze. Inetu cholinga changa ndifuna ndikupangire tsogolo. Ndifuna ndikupangire tsogolo ukhale ndi tsogolo lolozeka. Zona ndikuza ndifuna ndipange tsogolo lako lowala labwino. Ndipo ndene kalero kodi ndizathokoza bwanji. Sinduzoti ndi stepson wanga ujadanke ntina kapanga survive bwanji. Ndi mmene zinthu zikuvutira. Inetu namona Mulungu kufika kwa iwe. Usadandaula zazing'ono zimenezo. Zimene zachitika apa pazinde zazing'ono kwambiri. Yes. Iweyo utongondipasa mtima wako kuti ndikukonde chifukwa ineyo paine ndekha ndimatha kukonda kwambiri. Kuti ndikukonde wewe chikondi changa uchitaso kumvetsa kuti mwamuna idi amandikonda. Chifukwa iwe uchita kuonekera kuti ndiwe mkazi wabwino kwambiri. Timine pamenepo. Kodi unakwayo? Ndokwatira. Next.
Kabla kalimao. Sokono mambo wako amakulu amana kuti mtu kamasuka pogona umasazika bako. Ndi bambo ndifuna ndizuke. Pale nchita mafumu nditume. Tukiyangula na pa ma videos. Manga za mafumu. Za makono. Iwo wali pa video ko ile ndi pa video ko. Koma unana. Tukukambira na ngati. Pasi banda pawenda kuti. Dale. Waibu. Kuimba. Osapeze. Kuimba. Osapeze. Sokono mbututu ndakumana naye akunduza kuti lokozana waso wapo mwezi wata. Anapita ku Tanzania. Yes, akuzoa kwa pita. Sisi watu kifanya kitu ndamwira ineyo. Kwa nini masa mwata wakuuza ni kuna kuti anapita ku Tanzania?